Un peth sy'n cyffredin am Maes B yw hangover. Felly, dwi wedi dod yma heddi i arbrofi beth yw'r ffyrdd gorau i gael gwared o'r ffenomen yma. Fy moch cwta i ar gyfer heddi yw Daf, Geth a Steff. Felly, off a fi ddeffro nhw gyda hwn. Fi'n mynd i fod yn boblogaidd iawn. Banta ni! Maes B! Deffro'ch os gwelwch yma! Y moch, bore da! Ffrindiau, chi'n oce? Steffan at y draed, please. Gethin, blwy ti Geth. Ar eich traed. Dafydd, blwy ti. Mae'n gwneud rhywun, bron i ffindio fe mewn eiliad e. Ar eich traed e. Sio chi'n teimlo bore yma? Not too bad. Sio chi'n teimlo bore yma? Good, yeah. Lovely for you, Kim. Ie, lyflu. Mwy o pentos gyda ti nawr fi'n cymryd. Just achos hwn. Allai weid, mae rai fi wech chi'n edrych bach yn... wech chi'n edrych yn ofnadwy bore yma. Siwr nos na gaethwch chi'n eithio? Sa'n cofio. Dim byd? Oh my god! Dafydd! Fi yn ateddu ti cael gwared o'r hangover cas yma sy'n gen ti, oce? So ti'n lan am y challenge? Yeah, right then. Oh, brilliant. Pump uchel? Excellent. Diolch. Off a ni do? Okay, so ni wir moyn i chi deimlo'n well bore yma, boys. Okay, so mae gyda ni 3 opsiwn ar eich cyfer chi. Yr opsiwn cynta yw'r opsiwn gwared, a mae hwnna'n mynd i fod yn ffain ac yn gret, wrth gwrs. Wedyn mae gyda ni opsiwn melyn, sy'n mynd i fod yn so-so. A wedyn yn anffodus, mae gyda ni un coch. Felly, fi jyst yn mynd i roi nhw allan i chi fan hyn, oce? So chi'n gael sbaen. Pwy Pwy sy'n gyda gwared? Yeah. Coch. Melyn. Oce, ni dechrau gyda ti. Sorted. Fi'n addo i ti nawr, Steff, mae hwn yn mynd i wneud i dim o loads gwell, oce? So i ddechrau, allu di fita hwnna i fi, wyt ti yn lwcus, a wedyn, mae gynno ni bach o vitamin C, a vodka, a wedyn Tabasco! Ti'n mynd i deimlo fel dyn newydd, oce? Lawr y lôn. Un eiliad, oh come on Steff, sy'n trwy'r dydd dyn ni. Yn barod. Ti'n barod? Mae'r wir eisiau rhywbeth i ti yfed nawr, yn does? Oce de, lawr y fe. Sim amser. 1, 2, 3. Ti'n oce? Dim ond yn teimlo fel dyn hollol wahanol, beth chi'n meddwl? Good boy, ti'n ddewr! Ti'n cael 5 uchel? Ti di pasio? Mae fe di pasio? Fendigedig! Off y ti de. Right, bookhead, please, rhywun. Mae'n big o sandwich ti peth ti'n lot well, yeah, so bendod, ond nid ydi hwnna. Absolute poison hwnna, afiach, horrible. Iawn Geth, Melyn, ti'n lwcus, achos ti'n mynd i gael chydig bach o ymarfer corff heddi, digon o chwysu, cael y galon i fynd i gael gwared o'r hangover yna. I ddechrau, cymryd bach o swig, bach o vitamin C, come on, bach mwy. Fucking Tabasco. O, ti'n ddewr. Iawn te, lle gael bach o dwymo fyny, gael jog ar y spot, please. Gyfle mach. Come on! Reit te, i fi nawr, fi eisiau mynd o gwmpas y tan, dwywaith yn gyflym. Sprint! Oh, Go on, bolt! Gyfle mach! Come on, come on. OK, come on, mae 5 eiliad y ti. Un bach yn hwyl. Da iawn. Ti'n teimlo'n well? OK. 1, 2, 3, reit i fyny. 4, 5, a drive him burpee. Come on, bach mwy edrych. A gen i 6 stadium. What? 6 stadium, tro na gyda gwyn at y wyneb. Arbennig. Come on! Gen i ras, OK? Oh my god. Oh, that is so fast. Fi di ennill? A fi'n merch. 5 uchel. Gwych. Brilliant. Mae ymarfer corff yn helpu lot o hangover. Fi'n credu na i wneud y tro amser nawr. Hey boss, y peth gorau ar gyfer hangover cas yw i ddechrau, bach o vitamin C, cyma swig. Gwych. A'r ail beth, cawod
Cyfnod oer ymlaciedig. Disclaimer, mate. No, it's not a good hangover here, but I bod yn honest. Fi'n oer a fi'n teimlo fel shit nawr, rhaid. So fan hyn ydych chi dy boys, allai ofyn, chi'n teimlo'n well? Yeah, top of the world. Ie, chi'n edrych lot gwell nag oeddech chi bydd cynta. Fi'n meddwl yr unig canlyniad sydd da ni yw hair of the dog. Yeah. Joiwch then! I cannot believe you actually done that. Why? Because this is going on telly. Yeah. Recently, half it. That's what it is. Oh, I'm going to camera up. Right,